Bienvenidos a este rincón de historias, un lugar donde el tiempo se detiene para escuchar los ecos del pasado. La narración que hoy compartimos es un cuento tejido con hilos de soledad, esperanza y la magia discreta que a veces se asoma por las ventanas de las vidas olvidadas. Es la historia de un viejo zapatero y un gato negro que le enseñó que los milagros no siempre hacen ruido. Acomódense y dejen que este relato les abrigue el corazón. Ernesto, el viejo zapatero, había desterrado los milagros de su vida hacía mucho tiempo. Creía en el cuero gastado, en el hilo encerado y en el silencio obstinado de su taller. Pero el destino, a veces, envía sus mensajes en el sigiloso andar de un gato negro, y cuando uno apareció en su ventana cada tarde, el tejido de sus días grises comenzó a cambiar para siempre. El taller de Ernesto era el último vestigio de un tiempo olvidado, al final de un callejón empedrado donde el eco de los pasos parecía haberse detenido. El cartel de madera, carcomido por el sol y la lluvia, apenas dejaba leer remiendos y suelas, pero hacía meses, quizás años, que nadie con verdadera necesidad cruzaba esa puerta. Solo el olor a cuero viejo, a cola seca y a un silencio denso, casi palpable, llenaban el aire. Ernesto trabajaba despacio, no por el placer de la artesanía, sino porque sus manos, manchadas por décadas de oficio, temblaban con la memoria de los años. Tenía casi 70, la espalda encorvada como un árbol viejo y la vista nublada por una fina capa de melancolía. Aún así, cada mañana, el ritual era el mismo. Encendía la lámpara de aceite, se ceñía el delantal gris y golpeaba la suela de un zapato abandonado con el mismo ritmo que 40 años atrás. Tac, tac, tac. Un sonido que ya no era oficio, sino el latido de su propia soledad. En las paredes colgaban zapatos de todas las épocas, como fantasmas de pies que ya no caminaban, botas de campesino con la tierra aún incrustada, sandalias rotas de veranos lejanos, tacones sin pareja que esperaban un baile que nunca llegaría. Cada par guardaba una historia, y Ernesto las recordaba todas. Estos los trajo el niño del molino, murmuraba para sí. Y estos otros, los de la maestra que prometió volver y nunca lo hizo. Su vida se había convertido en un inventario de pasos ajenos. El callejón permanecía en un letargo perpetuo. A veces, la risa fugaz de unos niños corriendo rompía la quietud, o el chirrido del carro de madera del vendedor de pan. El resto del día, solo el silbido del viento contra los cristales le hacía compañía. Hasta que una tarde de otoño, cuando el sol se derramaba en tonos dorados sobre los tejados, algo distinto se asomó por la ventana. Era un gato negro, pequeño y esbelto, con el pelaje brillante como la tinta recién derramada sobre una página en blanco. Se deslizó sobre el alféizar con una suavidad irreal y se acurrucó sin pedir permiso, como si aquel rincón del mundo le perteneciera. Ernesto lo observó desde su banco de trabajo, inmóvil. El animal bostezó, mostrando una pequeña boca rosada, dio una vuelta sobre sí mismo y cerró los ojos, entregándose al sueño con la confianza de quien se sabe en casa. Dormía como si aquel lugar, abandonado por todos, fuera su hogar desde siempre. El zapatero no dijo nada. Siguió cosiendo, fingiendo una indiferencia que no sentía, pero cada pocos minutos, sus ojos se desviaban hacia la ventana. El gato no se movía. Su respiración era lenta, tranquila, un pequeño motor de vida ajeno al ruido del martillo. Al caer la noche, Ernesto se levantó, estirando su espalda dolorida. Encendió el candil, y su luz temblorosa reveló al animal, aún acurrucado contra los vidrios empañados. «Ya es tarde, amigo», murmuró con una voz rasposa por el desuso. «Aquí no hay sitio para nadie más». Abrió la ventana con cuidado, esperando que el gato huyera asustado, pero éste ni se inmutó.
Apenas levantó la cabeza, lo miró con dos luceros amarillos que parecían contener la sabiduría de la noche, y volvió a dormir. Ernesto suspiró, y una sonrisa casi olvidada se dibujó en su rostro. Terco como yo, dijo. Está bien, quédate. Pero mañana, te vas. Cerró la puerta, apagó el fuego del brasero y subió a su pequeño cuarto. Esa noche, soñó con pasos sobre el tejado, pasos suaves, rítmicos, que imitaban el golpeteo de su martillo. El sonido no lo despertó, al contrario, lo acunó hasta el amanecer. A la mañana siguiente, cuando bajó al taller, el gato seguía allí. La ventana estaba cubierta de escarcha, y el animal dormía hecho un ovillo, con la cola envolviendo su cuerpo como una bufanda. Junto a él, en el vidrio, una pequeña huella de vaho, redonda y perfecta. Vaya, parece que te gusta este lugar, dijo el zapatero. El gato lo miró y maulló una vez, un sonido breve y conciso, como una respuesta afirmativa. Ernesto, movido por un impulso que no comprendía, sirvió un poco de leche en una taza rota. El animal la olió con desconfianza, probó un sorbo y luego regresó a su puesto en la ventana. El viejo negó con la cabeza. Ni hambre tienes. Solo querías compañía. Se sentó a trabajar, y por primera vez en años, el sonido del martillo no le pareció tan solitario. Había algo distinto en el aire, una presencia silenciosa que no venía del cuero ni del fuego. Esa tarde, un vecino pasó por el callejón y se detuvo. Ernesto, exclamó. Pensé que había cerrado hace tiempo. Aún no, respondió el zapatero sin levantar la vista. ¿Y ese gato? No lo sé. Llegó solo. El vecino se encogió de hombros. Dicen que los gatos negros traen mala suerte. Ernesto sonrió de verdad. Pues este debe de estar cansado de darla, porque aquí no queda nada que perder. El vecino rió y siguió su camino. El gato lo observó marcharse con los ojos entrecerrados, y cuando el silencio volvió, se estiró sobre el alféizar como si guardara el taller con su propio descanso. Al caer la noche, mientras el fuego se consumía en el brasero, Ernesto miró al gato, inmóvil junto al vidrio. Sintió algo extraño, una calidez que no recordaba desde su juventud. No se sintió solo. Y sin entender por qué, antes de subir a su cuarto, dejó un poco más de leche en la taza, por si el guardián de su ventana despertaba con sed. Desde esa noche, el felino volvió cada tarde, puntual como un reloj, como si supiera que la soledad tiene un horario estricto. Ernesto ya no intentó echarlo. Lo saludaba al llegar, le hablaba mientras cosía, y en los días de viento, bajaba la cortina para que no pasara frío. Y aunque nunca lo admitiría en voz alta, cada día esperaba su visita como quien espera un milagro que no se atreve a pedir. El invierno llegó temprano aquel año, colándose por las rendijas del taller, haciendo danzar la llama del candil y el polvo de los años. Ernesto pasaba las tardes encorvado sobre su banco, cosiendo suelas con el mismo hilo que sostenía su memoria. Ya no esperaba clientes, desde que el gato negro dormía en su ventana, sentía que ya no los necesitaba. El animal era un reloj de vida marcando la hora de la tarde, a veces estirándose al sol, otras acurrucado en la sombra, pero siempre allí, vigilando en silencio el corazón del viejo. El taller tenía el alma de una casa que había olvidado serlo. Una cama pequeña al fondo, una mesa carcomida, una chimenea que apenas tiraba humo. En las paredes colgaban fotografías en sepia, una mujer joven sonriendo, un niño pequeño con botas nuevas, y el propio Ernesto con el cabello negro y las manos limpias. La foto más grande, la de su familia, estaba cubierta por una capa de polvo tan gruesa que los rostros eran irreconocibles. Solo el gato, al pasar, la miraba con atención, como si reconociera algo perdido.
Una noche de viento, Ernesto despertó sobresaltado. El taller estaba en penumbra. Solo la luz pálida de la luna se colaba por la ventana, dibujando en el suelo la silueta del gato. El animal no estaba en su sitio, estaba sentado sobre el mostrador, mirando hacia la puerta como si esperara a alguien. Sus ojos brillaban con un reflejo profundo, casi humano. ¿Qué miras, pequeño?, murmuró Ernesto. Aquí no entra nadie desde hace mucho tiempo. El gato volvió la cabeza lentamente, y por un segundo, a la luz de la luna, el viejo creyó ver un rostro familiar detrás de esos ojos, una calma conocida. Parpadeó, y el gato ya se estaba lamiendo las patas, como si nada. Estoy viejo, se dijo. Hasta los animales me traen recuerdos. A la mañana siguiente, decidió ordenar el lugar. Sacó los zapatos apilados, limpió el polvo, y el gato lo seguía con la mirada, maullando de vez en cuando, como si le diera indicaciones. Mientras barría, Ernesto habló en voz alta. ¿Sabes, gato? Antes, este taller tenía música. Los clientes entraban, reían, olía a cuero nuevo y mi mujer se detuvo. Ella cantaba mientras yo martillaba. Ahora solo quedas tú. El gato inclinó la cabeza, atento. No te burles, ¿eh? Eres el único que escucha. Dejó la escoba y sacó una caja de madera. Dentro guardaba un par de zapatos diminutos, tan pequeños que parecían de muñeca. Los acarició con cuidado. Eran para mi hijo, dijo casi sin voz. Nunca llegó a usarlos. El gato bajó del alféizar, se acercó despacio y rozó con su cola la mano del zapatero. Ernesto suspiró. Vaya forma tienes de consolar. Sin ruido, sin promesas. Solo estás. Y a veces, eso es más de lo que me queda. Al caer la tarde, la luz del sol tiñó el taller de dorado. El gato volvió a su sitio, y el viejo lo observó. El silencio ya no le pesaba. Era un silencio tibio, habitado. Afuera, el callejón seguía vacío, pero adentro, el zapatero cosía una suela nueva. Tac, tac, tac. Y por primera vez en años, el eco de esos golpes no sonó triste. Parecía un corazón que, poco a poco, volvía a aprender a latir. Esa noche, Ernesto dejó una manta vieja en la ventana. Para ti, pequeño, dijo. El frío del invierno no perdona a nadie. El gato se acomodó sobre la tela y lo miró antes de cerrar los ojos. El viejo sopló la llama del candil, y en la oscuridad, solo quedó el resplandor de los ojos del animal, como dos brasas diminutas en medio del silencio. Y el taller, por primera vez en mucho tiempo, no pareció una casa vacía. Pareció un hogar. La calma del taller se rompió un mediodía. Primero fue una piedra, que chocó contra el marco de la ventana. El gato saltó, arqueando la espalda. Luego, risas agudas y burlonas. Afuera, 3 niños descalzos del barrio de atrás, donde las casas se apilaban como heridas mal cerradas, jugaban a provocar. Viejo raro, gritó uno de ellos. Habla con su gato como si fuera su mujer. Ernesto frunció el ceño. Váyanse de aquí, dijo con voz grave. Y si no queremos, replicó el niño, tomando otra piedra. La levantó, apuntando al gato. A ver si también arreglas esto, zapatero. La piedra voló. Un golpe seco, un maullido ahogado. Ernesto corrió con una rapidez que no recordaba tener. Agarró al niño de la muñeca. Cobarde, gritó. ¿Te hace sentir grande lastimar lo que no puede defenderse? El chico se quedó paralizado de miedo. El zapatero lo soltó.
Lárgate. Y no vuelvas. Vio al niño desaparecer y se giró hacia la ventana. El cristal estaba roto, pero el gato seguía allí, ileso, mirándolo con esa calma de quien no teme ni siquiera al dolor. El viejo acarició su cabeza. No sé si eres sabio o estás loco, pequeño. Yo habría arañado. Tú solo miras. El gato ronroneó, frotándose contra su mano. Esa noche, el viento entraba por el cristal roto. Ernesto no encendió el fuego. Observaba al gato dormir sobre el mostrador y pensó en voz baja, esos niños. Yo también fui uno de ellos. De los que tiran piedras, no por maldad, sino porque el vacío a veces pesa más que el hambre. Quizás solo buscan que alguien los mire. El gato abrió un ojo, como si lo hubiera entendido todo. Ya lo sé, sonrió Ernesto. Mañana arreglaré el vidrio. Y si vuelven, les daré pan, no sermones. A la mañana siguiente, mientras trabajaba, vio una silueta infantil asomándose tras un muro. Era el mismo niño. No arrojó piedras. Solo miró, con una mezcla de culpa y curiosidad. El zapatero levantó la vista y, con una voz suave, dijo, si quieres aprender a arreglar zapatos, entra. El niño no respondió, pero al caer la tarde, el gato se movió a un lado en la ventana, dejando un espacio libre, como si supiera que pronto habría dos almas trabajando dentro del taller. Una tarde de tormenta, el cielo se cubrió de nubes negras. El viento aullaba y la lluvia golpeaba el taller. Ernesto trabajaba en silencio cuando creyó ver al niño del otro día, parado al final del callejón, empapado. Cuando miró de nuevo, ya no estaba. La vejez me está llenando la cabeza de fantasmas, murmuró. El gato levantó la cabeza y maulló, un sonido largo, como una advertencia. La noche cayó de golpe. Un trueno hizo temblar las paredes y el fuego se apagó. El gato, inquieto, corrió hacia la puerta y la arañó, maullando desesperado. Ernesto abrió con cuidado. El aire frío lo golpeó, y allí, bajo la lluvia, estaba el niño. Tiritando, empapado, abrazando un saco vacío. El gato se lanzó hacia él, rodeándole las piernas como si lo conociera de siempre. Ven aquí, dijo el zapatero al fin. El niño dudó. No vine a robar, dijo entre dientes. Ya lo sé, respondió Ernesto. Los que tienen frío no roban, solo buscan calor. El chico entró. El zapatero cerró la puerta, encendió el fuego y le sirvió una sopa caliente. El niño comió despacio, mientras el gato se acurrucaba en su regazo, ronroneando. ¿Cómo te llamas?, preguntó el viejo. Tadeo, respondió el niño. ¿Y tus padres? El chico bajó la mirada. En otra parte. Ernesto asintió, sin hacer más preguntas. ¿Por qué sigues haciendo zapatos y nadie los compra?, preguntó Tadeo. Ernesto sonrió. Porque las manos necesitan creer que aún sirven para algo. ¿Y los zapatos? Bueno, ellos también esperan volver a caminar. Esa noche, el zapatero durmió en su silla, el niño junto al fuego y el gato entre ambos, mientras la tormenta amainaba afuera. Cuando el sol se filtró por las rendijas, Ernesto vio al gato dormido sobre las piernas del niño y murmuró, hace años que no amanecía acompañado. El suave maullido del animal fue la respuesta más sincera que pudo recibir. La vida en el taller recuperó su pulso. Tadeo se quedó. Cada mañana barría, encendía el fuego y aprendía el oficio. Una tarde, una mujer joven, con la ropa empapada y los zapatos rotos, apareció en la puerta. ¿Aquí arreglan zapatos?, preguntó con voz temblorosa. No tengo dinero, pero necesito caminar hasta el molino cada día.
El gato se acercó a ella y se sentó a su lado. Tadeo rió. ¿Le gustas? No se sienta con nadie más. Ernesto la miró. Déjalos aquí. Estarán listos mañana. Pero no puedo pagarle. No todos los zapatos se arreglan con dinero, respondió él. A veces basta con que alguien los necesite. Esa noche, Ernesto trabajó con un esmero que había olvidado. Cada puntada era un recuerdo. Cuando terminó, los zapatos no eran perfectos, pero tenían alma. En el interior, grabó una palabra: camina. Al amanecer, la mujer, Lucía, regresó. Al recibir los zapatos, sus ojos se llenaron de lágrimas. Volveré, prometió. Hay zapatos que se hacen con cuero, le dijo Ernesto a Tadeo, y otros que se hacen con fe. El niño preguntó, ¿y esos cuáles eran? De los segundos, muchacho. De los que ayudan a los pies a seguir cuando el alma ya no puede. Y al mirar el reflejo en la ventana, vio 3 figuras, un viejo, un niño y un gato. Y comprendió que su casa, por fin, ya no estaba vacía. La calma, sin embargo, siempre tiene un punto donde empieza a desgarrarse. Una mañana, un carruaje oscuro se detuvo frente al taller. De él bajó un hombre gordo, envuelto en un abrigo de piel, don Laureano, el notario del distrito. Necesito un par de botas a medida. Y las necesito pronto, dijo con voz arrogante, dejando caer un trozo de cuero oscuro y costoso sobre la mesa. El gato se escondió, como si presintiera algo. Págueme cuando camine con ellas, dijo Ernesto. Si le sirven, me promete que solo yo las repararé. El notario rió con desdén. Hecho. Durante días, Ernesto trabajó en aquel cuero frío, que olía a poder, no a tierra. Las botas quedaron perfectas, demasiado perfectas. El gato bufó al olerlas. Lo sé, pequeño, murmuró Ernesto. Algo en ellas huele mal. Don Laureano regresó, se probó las botas y sonrió satisfecho. Encajan como si fueran parte de mí. Eso es lo peligroso, susurró el zapatero. El notario dejó una bolsa de monedas y se marchó, sus pasos firmes y arrogantes resonando en el callejón. No todo lo que brilla alimenta, le dijo Ernesto a Tadeo. Y a veces el dinero paga caro lo que el alma vende barato. Esa noche, el zapatero soñó con esas botas dejando huellas de barro que no se borraban. Al despertar, encontró un hilo roto en su banco de trabajo, un hilo que él no recordaba haber cortado. Ese mismo día, un mensajero trajo una carta del notario. Sus botas se han roto. La suela se abrió en plena calle. Ha sido una humillación. Repare su error o me encargaré de que nadie vuelva a confiar en usted. Don Laureano volvió furioso, con las botas abiertas por el talón. Esto es una vergüenza. Ernesto las examinó. La costura había cedido justo en el punto del hilo roto. Estas botas no se rompieron por mis manos, señor. Se rompieron por las suyas. El cuero, cuando se pisa con desprecio, devuelve lo que siente. Mientras las deshacía para repararlas, encontró una moneda de oro incrustada en el talón. Quiso caminar sobre oro, dijo el zapatero. Y el oro no sostiene a nadie, señor. Solo hunde más. El notario, enrojecido de furia, salió dando un portazo. Ya no necesita botas, le dijo Ernesto a Tadeo. Necesita aprender a andar sin pisar a los demás. Y el hilo roto, misteriosamente, había desaparecido. Los días siguientes, un silencio pesado cayó sobre el taller. Los vecinos murmuraban que el notario había enfermado, que las botas se le habían pegado a los pies y nadie podía quitárselas.
Una noche, Ernesto oyó pasos afuera y encontró una de las botas abandonada en el callejón, llena de barro y sangre seca. La noticia llegó al amanecer, el notario había muerto, descalzo y con los pies destrozados. Pagó por lo que caminó, dijo el viejo. Los pasos que se dan sobre los demás siempre terminan regresando. El gato, que había desaparecido, volvió esa tarde, con las patas manchadas de barro oscuro. Se sentó frente a las botas rotas y maulló. «Tú has estado allí, ¿verdad?», susurró Ernesto. El gato parpadeó lentamente. El viejo tomó las botas, cavó un hoyo bajo un árbol y las enterró. «Ahora sí, que descansen los pasos que nunca debieron darse». El invierno terminó, y un día, limpiando, Ernesto encontró un solo zapato de niño, polvoriento. Lo limpió y vio una inscripción: «Para mi hijo». El martillo cayó de su mano. Se lo mostró a Tadeo. «Era de mi hijo. Murió antes de dar su primer paso. Y con él, murió algo en mí también». El gato saltó a su regazo y apoyó la cabeza sobre el zapato. Esa noche, Ernesto encendió una vela junto al zapato. «Si alguna vez te fallé, hijo, perdóname». Y por un instante, creyó ver la sombra de un niño con un solo zapato. La sombra se desvaneció, y al amanecer, el zapato había desaparecido, dejando solo una pequeña huella de barro. «¿Qué es esto, maestro?» «El paso que faltaba», respondió Ernesto. Pasaron los días, y el taller recuperó la paz. Una mañana, un hombre con un abrigo de lana y ojos de un azul limpio apareció en la puerta. «Busco al zapatero Ernesto». Sacó de una maleta un paño blanco. Dentro estaba el zapato de niño, restaurado. «Lo encontré en el camino», dijo el hombre. «Mi madre me contaba que mi padre era zapatero, pero nunca lo conocí. Murió hace años, pero me dejó una carta. Decía que si algún día buscaba mis raíces, preguntara por un zapatero que dejó un par de zapatos a medio hacer». «¿Tu madre?», preguntó Ernesto con voz quebrada, «¿cómo se llamaba?» «Ana». «Fue mi esposa», susurró el zapatero, con los ojos llenos de lágrimas. «¿Y tú? Tú eres». El hombre, su hijo Andrés, dio un paso adelante. «No vine a reclamar nada. Solo a agradecerle. Mi madre siempre decía que yo tenía sus manos para reparar lo roto». El padre abrazó al hijo que creía perdido, mientras el gato se acurrucaba entre ambos, sellando el reencuentro. «Creí que la vida me lo había quitado todo», murmuró Ernesto. «Y resulta que solo me lo escondió para que lo buscara de una forma distinta». Al caer la tarde, Andrés prometió volver con su familia. Antes de que se fuera, el gato lamió la mano del zapatero y, sin mirar atrás, desapareció entre los tejados. «Adiós, viejo amigo», susurró Ernesto. «Ya cumpliste tu misión». Los meses que siguieron fueron de una alegría serena. Andrés y Tadeo aprendieron y trabajaron juntos. Pero Ernesto se cansaba. Una tarde, pidió a su hijo que le ayudara con un último encargo, un par de zapatos para él mismo, para el viaje final. Durante 3 noches, los 3 trabajaron en un par de zapatos de cuero claro, suaves, sin adornos. El gato reapareció para acompañarlos en esa última tarea. «Un zapatero que no deja su propio par, no deja historia», dijo el viejo. La última noche, se sentó junto al fuego, con el gato en su regazo. «Aprendí que los zapatos no sirven para llegar lejos», le dijo a su hijo. «Sirven para aprender a volver». «¿Y yo? Yo ya llegué». A la mañana siguiente, el fuego aún ardía. Ernesto reposaba en su silla, en paz, con el hilo y la aguja en las manos, como si estuviera listo para otro trabajo en otro lugar.
El gato levantó la cabeza, lo miró una última vez y salió caminando despacio hacia la luz del amanecer. Andrés y Tadeo siguieron con el taller. Una tarde, vieron al gato sentado en un muro. Gracias, susurró Andrés. Ya seguimos nosotros. El animal asintió y se perdió entre los tejados para siempre. Esa noche, Andrés colocó los zapatos de su padre en una repisa. Tu obra sigue caminando, dijo. Y mientras alguien aprenda a remendar con amor, nadie se quedará descalzo en este mundo. Afuera, la lluvia empezó a caer, y las gotas sobre el techo sonaron como martillazos suaves, recordando al pueblo que el viejo zapatero, aunque ya no estaba, seguía cosiendo caminos desde algún lugar más alto. Y así, en el pequeño taller del callejón, la vida siguió su curso, cosiendo nuevos caminos sobre las suelas del pasado. El eco del martillo de Ernesto se convirtió en leyenda, y la memoria del gato negro se quedó flotando en el aire, como un recordatorio de que la compañía más sanadora a menudo llega en silencio, sin pedir permiso. Gracias por acompañarnos en este viaje. Que esta historia les deje una sensación de calidez y la certeza de que, incluso en el rincón más olvidado, siempre hay espacio para un pequeño milagro. Si este relato ha resonado contigo, compártelo para que su luz llegue a otros. Un me gusta es la forma en que nos dices que estas historias importan. Que la paz y la buena compañía encuentren siempre el camino hasta tu ventana. Hasta la próxima historia.